Waut sent de Uasoaken, wuarom du hast oppjehieet met bäden? Nu, doa sent veleicht väle veschiedne Uasoaken, wuarom du nich mea bäden deist. Eent von dee kaun sennen, daut du best eendoont jeworden. Du best bloos eendoont jeworden. Daut es mau jane Famielje, daut es jane Persoon, daut es en jan Launt, daut jeit mie werkjlich nuscht aun. Ekj sie bloos eendoont jeworden, ekj well nich mea bäden. Ooda veleicht eene Uasoak, wuarom du nich mea bäden deist, es veleicht wäajen Ongloowen. Du jleefst, daut halpt veleicht nuscht to bäden. Gott woat anyways nich diene Jebäda hieren. Du sajchst veleicht, hey, ekj hab aul dit Sind en mien Läwen. Woo well Gott dan noch miene Jebäda auntwuaden? Un soo, wie haben Ongloowen jekjräajen aun Gott. Un wie jleewen veleicht, okay, wan Gott aulmajchtich es un wan Gott aulwissent es, wuarom saul ekj am dan noch fa Dinja froagen? Un soo, daut kaun sennen, daut wie Ongloowen haben. Noch eene Uasoak, wuarom wie veleicht nich bäden doonen, es, daut wie sent onmootich jeworden met Gott. Wie sajen veleicht aul, hey, ekj hab aul lang fa dit Dinkj jebät. Veleicht aul mearere Joa. Aul soo lang hab ekj emma fa dit jebät. Et es noch never waut passieet, never waut vebätat jeworden. Un soo, wie sent bloos onmootich jeworden met Gott un dan hab wie oppjejäft met bäden. Nu, daut jratste Dinkj, waut Gott well von ons, es een Vehältnis met ons derch Jebäd. En Johanes Kapitel 14, Varsch 13, sajcht Jesus es dit: Un waut jie en mienen Nomen bäden woaren, daut woa ekj doonen, daut de Voda derch dän Sän jeieet woat. Waut jie en mienen Nomen bäden woaren, woa ekj doonen. Un soo Jesus sajcht daut tweemol hinjarenaunda hia. Waut du bäden woascht en Jesus sienen Nomen, daut woat Jesus doonen. Nu meent daut, daut hee woat aul diene Jebäda auntwuaden un du woascht aules kjrieen, waut du jemols hast vejewenscht? No, daut es nich onbedinjt, waut daut meent, oba waut daut meent, es Gott un Jesus äa jratstet Velangen es een Vehältnis met die to haben derch Jebäd. Un Gott well haben, daut wie sellen am fa Dinja froagen. Wiels Gott lat sikj beenflussen met onse Jebäda. Un soo, daut es wichtich, daut wie dit Vehältnis buen doonen. Wan du weetst, daut diene Famielje, diene Ehe, diene Jesuntheit, dien Jeschaft kaun bäta sennen, wan du doafäa bäden deist, wuarom wurscht du daut dan nich doonen? Een Jebäd, daut es nich een Dinkj, waut soo väl Jelt kosten deit. Daut es gaunz omsonst. Daut es nich een Dinkj, waut soo väl Tiet kosten deit. Daut kaun leicht unja eene Minut sennen, poa Sekunden kaust du brucken, jieda Morjes, toom ver Gott komen en Jebäd. Un soo, ekj well die Moot toospräakjen, hia nich opp met bäden. Hia nich opp, wan du best onmootich jeworden ooda wan du Ongloowen hast ooda nich eendoont jeworden äwa Jebäd. Wan die dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje un wie seenen ons näakjste Wäakj.